Assalamualaikum Nusana sadonyo basobok balik jo channel ni. Kini ko ni nio babagi resep membuat ayam batokok ladu mudo. Langsung saja sana kita buat samu-samu. Ikannya sana sadonyo banyo. Ayam saiku, ayam ko lahun dipotong menjadi dua balai bagian ya sana. Sudah tuh dicuci bersih ya. Untuk bumbunya, sarweh sipade, 2 reh lengkue, kunyitnya kira-kira 2 cm, bawang putihnya 3 siang, iko kurang yang gadang sana yang kating, kalau ketek-ketek bisa 6. Sudah tuh kemiri atau damanyo 2 butir, ketumbanyo 1 sendok makan, sarai sabatang, daun salamnya 2 alai, daun limonyo 5 alai, sudah tuh asam kapenya cie. Sedangkan untuk ladonya 1,5 on lado hijau karitiang atau sesuai selera ya sana. Kalau sana neo pade bisa ditambahkan. Sudah tuh bawang merahnya 6 siung, asam kapenya cie. Sudah tuh jangan lupa kaldu jamur jo garam secukupnya. Kini langsung kita mulai saja lah sana. Kita alihkan dulu bumbu ko, masukkan si pade, jo kunyit ke batu lado. Sudah tuh agak seketek garam. Kita alihkan serman biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Tambahan bawang putih, ketumbar, jo kamiri atau damatonde. Kalau bumbu ko lalu saruman ko sana, langsung kita tokoan langkue jo sarai sekalian. Sudah tuh bumbu ko kita sisihkan dulu. Selanjutnya kita langsung mau ayam ko sana, masukkan ayam ko ke dalam panci. Masukkan bumbu yang lagi kita gilang tadi, langkue, sarai, jo daun-daun. Sudah tuh agi aye kira-kira 1,5 galeh saroman galeh yang dipakai ke sana. Agi garam 1 sendok makan kurang. Sudah tuh masukkan kaldu jamur secukupnya. Kaldu jamur ko ya sana bisa sana ganti jo kaldu bubuk. Sudah tuh masukkan aye asam kapeh atau aye jeruk nipis. Ada jo sebagian orang ayam ko ndak diabuih dulu do sana, langsung dibumbuin saja. Sudah tuh didiamkan, itu ndak jo ada sana. Tapi kalau saleroni ini lebih suka mau abuihnya dulu, soalnya kalau ndak diabuih beko lama-lama ayam ko kalau telataknya karehnya sana. Nah bedo kalau awak abuih ko ayam ko tetap lambuinya lunak, apalagi nyo pakai damatode atau kemiri sana, itu pampu ayam tuh. Kalau lama galagak salmangko sana, kita balik-balik ayamko supaya matangnya ko merato. Sudah tuh kita tutup balik. Kalau aja pabu ayamko lah tinggal seketik le sana saromanko, ya berarti ko lah boleh kita matikan api. Selanjutnya kita akan menggoreng ayam ko le sana, angian minyak secukupnya di kuali. Alangi minyak ko sana, baru kita masukkan ayam kita tadi. Kita goreng ayam ko sampai berwarna kecoklatan. Dibalik juga ayam kita ko sana supaya ndak anguih dan matangnya ko marato. Kalau seromanku ayam warna ayam kita ko sana, berarti lah boleh kita angkat dan kita tiriskan. Dan adapun minyak bekas dari menggoreng ayam kita ko jangan dibuang ke sana, iko akan kita gunakan untuk menyiram lado kita nanti. Selanjutnya kita gilang lado kita le sana, kita gilang kasar saja lado hijau ko sana, ini patah-patah seketik dulu. Kita masukkan lado jo bawang merah sekalian. Agi garam sana setengah sendok makan.
Sudah tuh jangan lupa dilacian ayah sangkapenya sekalian. Iko supaya lado kita indak maitam ya sana. Sudah tuh baru kita gilang kasa sado nyobahan. Jadi kalau manggilang lado hijau ko sana memang dadakan sana ala selesai menggoreng sado nyobahan baru kita gilang kasa lado hijaunya. Soalnya kalau agak lama tak lado hijaunya hitam sana. Nah seromangko sana iko ala lumayan kasanya ko sana. Kalau sana niu menambah kaldu jamur bisa ditambah sesuai selera. Kita aduk sado nyobahan dia. Dan ikunyo minyak bekas kita menggoreng ayam tadi ya sana, minyak aku lah angin kuku ya sana, jadi ndak angin bana saruman tadi kita menggoreng ayam ya sana. Iku sengaja supaya pas kita menyiraman ke ladoko warna lado kita ko tetap hijau sana. Jadi kita siraman ke teh lado hijau kita ko. Sudah tuh baru kita masukkan ayam kita ko, kita letakkan di atenya. Sudah tuh baru kita geprek atau kita tokoan sekete. Ikan nyodo sana ayam batoko lado mudo. Sado nyobahan dari resep ala uni sabean bagi dosan uni yang dia membuat salame mancubo. Terima kasih dosana telah menonton video ini. Besobok balik wajah video ini selanjutnya. Bagi dosana yang baru saja bergabung, silahkan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Sekian saja resep Ariko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.